Y awo, Cadochi Kock cu deporte. Timothy Bradley ta un bon boxeador, pero sin embargo e no tin e credibilidad di fanaticonan. P'esey e kier gana Pacquiao, pa gana simpatia di fanaticonan di boxeo dia 12 di april. Bradley Pacquiao, aki na TV, nos panel for Blitz Casino. E organisacion di Sluggers no solamente kier siña e mucha hunga baseball, pero pa ta un bon ciudadano tambe. For di esnan mas chikito, te cu esnan di double A, cosnan ta diferente aki. Ta train hopi mas serio y cu hopi disciplina. Nos ta bezig train hopi serio eigenlijk, di chikito te grandi. Mi ta bezig ook cu kinan di 13 te 17, 18, pero 17, 18 ta train cu double A tambe. Kiermen hopi bay e gainan no ta bin train cu 13, 14, 15, 16, pero si nan ta bin cu e gainan di double A. Y algun di nan te awe, se nan ta mas serio tambe. Y, bo sa, 17, 18, bo ta bezig test nan, o con nan ta, cu un campeonato tambe, di Big League tambe, o si nan ta apto pa un otro nivel, paso ta un diferencia den baseball. Si. Bo tin cu subi trapi, poco poco, no? Si. E problema ta, nos a pasa un temporada di mas o menos 10 pa 12 aña, na unda hopi mucha saliendo for Senior League, ta kere cu nan tin derecho automaticamente di bay te double A. Anto e berdad ta cu esey a causa cu eigenlijk nos a haya un dip chikito den baseball. Nos a hopi mucha young ta hunga. No ta tur ta apto pa hunga. A perde poder, perde forsa, fildeo bay atras, inteligencia di wega bay atras. Ultimo aña nan algun cos a adapta, pone un tiki mas streng. Mucha mester ta, manera cu regla ta ota bisa, mester tin por lo menos 17 aña. Prome cu subi double A y bo ta wak cambio di biaha tambe den wega di double A. Si, corecto. Awor nan ta manteniendo e regla ey? Si, nan ta manteniendo e regla ey tambe. Te bo, por lo menos minimo e mucha mester por tin 17 aña y e mester mustra tambe cu tin talento pa hunga e nivel tambe. Paso, bo no por, dis paso e tin 17 aña, e ta hunga nivel. Den tur deporte ta asina. E mester ta apto pa nivel, pa su posicion cu ta hunga of posicion nan cu ta bay hunga. Anto esey tambe tin cu wordo ya como organisacion, como coaching staff bo ta determina esey y hopi bia hasta liga ta wak esey, so si wak mucha young ta hunga con ta den double A, ta bisa bo di biaha mucha no may hunga den liga aki. Corecto. Y ta bon pa mucha mes, so kico ta bo pa tambe, no? Corectamente. Den pasado a nos mes a haya nos cu accidente nan basta e fastioso cu mucha nan young a bala den cabes. Anto nos kier evita full cos tambe. Aba mes kier evita completo. Ey ta parti bon. E mucha nan bo consegue hopi e parti fisico cu nan aki. Corectamente, paso ja, e berdad ta cu nos mucha nan no ta fisicamente mes stabil cu antes. Esey si mi tin cu pone. Hasta den mi tempo mes, mi ta haya nos como pelotero, so ami ta hunga futbol tambe, nos ta hopi mas stabil riba veld. Awo ki e forsa ey no tin como completo. Bo ta haya algun mucha cu si tin, semper talento tin, e forsa tin, pero asina, esey no mes, esey no kiermen cu ta translate cu fisicamente ta bon prepara pa hunga wega. Esey ta parti bon. Pero tambe cu bo tin hopi hende pa yuda, si, e grupo ta grandi, ta hende pa yuda, semper tin problema, no? Si, mene, pa hende pa yuda no ta facil. Esey ta keda un cos dificil. So, ami mes, mi no tin ningun yuda hunga. Mi tin 10 aña di coach caba, ta mi yuda den 2 aña. Kiermen, mi tin hopi aña ta hasi coki pa yuda hende. Pero mi ta hasi cu amor, paso mi ta gusta hasi, paso ami a drenta baseball no solamente pa hunga wega aki pa gana. Hopi coach ta drenta coki hasta mayor nan dis hunga pa gana so. Ami a drenta coki pa formacion di hende. Anto, di con mi ta bisa esey, paso en parte via deporte, nos por yuda forma un pais. Anto, esey na caminda a bay un tiki perdi. Anto, mi kier purba trece back. Paso mi ta cora, ami mes, mi no ta hende grandi, mi no ta grandi, pero si ami hasi mal mucha na veld. Anto, mi omo, cu ta mi coach, mi ta bisa mi mayor na cas, mi ta na cas tambe. Awendia mayor ta bin bringa cu bo. Kiermen e situacion a cambia full, anto mi kier inculca un tiki mas disciplina, principio, den e mucha nan. Anto mi ta gusta, tin mayor bin training, mi tin mayor nan, cu ta bin sinta full training. Nan sa bon kico ta pasa di bia y nan sa kico nan yiu a hasi. Anto esey tambe parte importante, mayor por na altura, kico ta pasando cu su tereno y di mihor manera cu ta presente, no? Corectamente. Ora mayor t'ey tanto na wega, gana o perde, si e t'ey nan, el a wak con e mucha comporta. Y ora bo sa ki tipo di hende bo yiu ta tambe, pero si nunca bo no bo ta na unda e ta, bo no sa con e ta comporta.